vocation. Toi qui donnes sa voix à l'oiseau de l'aurore, pour chanter dans le ciel l'hymne naissant du jour. Toi qui donnes son âme et son gosier sonore à l'oiseau que le soir entend gémir d'amour. Toi qui dis aux forêts, répondez aux zéphyrs, aux ruisseaux, murmurez d'harmonieux accords, au torrent, mugissez, à la brise, soupir, à l'océan, gémis en mourant sur tes bords. Et moi, Seigneur, aussi, pour chanter tes merveilles, tu m'as donné dans l'âme une seconde voix, plus pure que la voix qui parle à nos oreilles, plus forte que les vents, les ondes et les bois. Le ciel l'appelle grâce, et les hommes génie. C'est un souffle affaibli des bardes d'Israël, un écho dans mon sein qui change en harmonie le retentissant de ce monde mortel. Mais c'est surtout ton nom, ô roi de la nature, qui fait vibrer en moi cet instrument divin. Quand j'invoque ce nom, mon cœur plein de murmures résonne comme un temple où l'on chante sans fin. Comme un temple rempli de voix et de prières, où d'écho en écho le son roule aux autels. Et quoi, Seigneur, ce bronze et ce marbre et ces pierres retentiraient-ils mieux que le cœur des mortels? Non, mon Dieu, non. Mon Dieu, grâce à mon saint partage, je n'ai point entendu monter jamais vers toi d'accords plus pénétrants, de plus divin langage que ces concerts muets qui s'élèvent en moi. Mais la parole manque à ce brûlant délire. Pour contenir ce feu, tous les mots sont glacés. Et, qu'importe, Seigneur, la parole à ma lyre, je l'entends, il suffit. Tu réponds, c'est assez. Don sacré du Dieu qui m'enflamme, harpe qui fait trembler mes doigts, soit toujours le cri de mon âme. À Dieu seul rapporte ma voix. Je frémis d'amour et de crainte, quand, pour toucher ta corde sainte, son esprit daigna me choisir. Moi, devant lui moins que poussière, moi, dont jusqu'alors l'âme entière n'était que silence et désir. Hélas, et j'en rougis encore, ingrat au plus beau de ses dons, harpe que l'ange même adore, je profanai tes premiers sons. Je fis ce que ferait l'impie, si ses mains, sur l'autel de vie, abusaient des vases divins, et s'il couronnait le calice du sacrifice, avec les roses des festins. Mais j'en jure par cette honte, dont rougit mon front confondu, et par cet hymne qui remonte au ciel dont il est descendu. J'en jure par ce nom sublime, qui ferme et qui rouvre l'abîme, par l'œil qui lit au fond des cœurs, par ce feu sacré qui m'embrase, et par ces transports de l'extase, qui trempent tes cordes de pleurs. Tes accents mortels, j'ai perdu la mémoire. Nous ne chanterons plus qu'une éternelle gloire, au seul digne, au seul saint, au seul grand, au seul bon. Mes jours ne seront plus qu'un éternel délire, mon âme qu'un cantique, et mon cœur qu'une lyre, et chaque souffle, enfin que j'exhale ou j'aspire, un accord à ton nom. Élevez-vous, voix de mon âme, avec l'aurore, avec la nuit, et lancez-vous comme la flamme, répandez-vous comme le bruit, flottez sur l'aile des nuages, mêlez-vous au vent, aux orages, au tonnerre, au fracas des flots. L'homme en vain ferme sa paupière, l'hymne éternel de la prière trouvera partout des échos. Ne craignez pas que le murmure de tous ces astres à la fois, ces mille voix de la nature, étouffe votre faible voix, tandis que les sphères mugissent et que les sept cieux retentissent. Des bruits roulants en son honneur, l'humble écho que l'âme réveille, porte en mourant son oreille la moindre voix qui dit « Seigneur ». Élevez-vous dans le silence, à l'heure où dans l'ombre du soir, la lampe des nuits se balance, quand le prêtre éteint l'encensoir. Élevez-vous au bord des ondes, dans ces solitudes profondes, où Dieu se révèle à la fois.
chanter dans mes heures funèbres. Amour, il n'est point de ténèbres, point de solitude avec toi. Je ne suis plus qu'une pensée. L'univers est mort dans mon cœur, et sous cette cendre glacée, je n'ai trouvé que le Seigneur. Qu'il éclaire ou trouble ma voix, mon cœur, dans les pleurs ou la joie, porte celui dont il est plein. Ainsi le flot roule une image, et des nuits le dernier nuage porte l'aurore dans son sein. Qu'il est doux de voir sa pensée, avant de chercher ses accents, en maître divin cadencé, monter soudain comme l'encens, de voir ses timides louanges, comme sur l'harpe des anges, éclore en son digne des cieux, et jusqu'aux portes éternelles, s'élever sur leurs propres ailes, avec un vol harmonieux. Un jour cependant, au ma lyre, un jour assoupira ta voix, tu regretteras ce délire dont tu t'enivrais sous mes doigts. Les ans terniront cette glace, la nature te retrace les merveilles du sein des saints. Le temps qui flétrit ce qu'il touche ravira les sons sur ma bouche et les images sur mes mains. Tu ne répandras plus mon âme en flot d'harmonie et d'amour, mais le sentiment qui m'enflamme survivra jusqu'au dernier jour. Semblable à ces sommets arides dont l'âge a dépouillé les rides de leur ombre et de leurs échos, mais qui dans leurs flancs sans verdure gardent une onde qui murmure et dont le ciel nourrit les flots. Ah, quand ma fragile mémoire, comme une urne d'où l'onde a fui, aura perdu ses chants de gloire, que ton Dieu t'inspire aujourd'hui de ta défaillante harmonie. Ne rougis pas, ô mon génie. Ta corde n'aurait qu'un son, harpe fidèle, chante encore le Dieu que ma jeunesse adore, car c'est un hymne que son nom.